Hver hafa áhrif sósíalismans verið á Íslandi? Þau hafa verið umtalsverð. Við getum farið aftur fyrir þar síðustu aldamót á síðustu áratugi 19. aldar þegar að kauffélög voru stofnuð, ungmennafélög, lestrafélög, mikil vakning í sveitum og í bæjum að móta samfélagið eftir þörfum íbúana. Þetta allt hluti, samvinnuhreyfingin, kóaphreyfingin svona verklegu sósíalismi sannarlega hluti af sósíalismanum þótt að það sé ekki kannski marxismi. Þá þetta á rætur í sömu svona vakningu í Evrópu og víðum heim að almenningur eigi að taka völdin í sínar hendur. Þegar við komum í baráttuna fyrir almennum kosningarétti, það náttúrulega viss sósíalismi að hinir lakarsettur, konur, eigi líka geta haft áhrif á mótun samfélagsins. Og við almennan kosningarétt, þá breytist margt, þetta samþykkt, stóra breytingin 1915, kemur ekki til framkvæmda fyrir seinna, 1916 Alþýðusamband Íslands stofnað og þar með Alþýðuflokkurinn, stjórnmálaarmur verkalýðshreyfingarinnar. Undir lokársins síðan Framsóknarflokkurinn stofnaður sem stjórnmálaarmur annarar fjöldarhreyfingar almennings sem samvinnuhreyfingin. Og þessi tveir flokkar á tiltölulega skömmum tíma ná að breyta stjórnmálum Íslandi. Þau hefðu áður verið fyrst og fremst bara leikvöllur borgarastéttarinnar sem voru með sína flokka sem háðu stjórnmálinn á heimastjórnaráranum sem fyrir okkur nútíma fólk virka sem tóm þvaður og kjaftaði vegna þess að þetta snerist ekkert sko raunverulega hagsmunamál almennings. Það ekki fyrir en að þessi flokkar vera til, Alþýðuflokkurinn og Framsóknarflokkurinn, að stjórnmálinn á Íslandi fara að snúast hagsmunum almennings. Og það tekur ekki nema örfá ár, 1927, kemst Framsóknarflokkurinn til valda á Íslandi með stuðningi Alþýðuflokksins og þar með hafa þeir flokkar sem að spruttu út úr almannahreyfingunum ná völdum. Og þeir halda völdunum eiginlega alveg fram til 1940 og eftir það. Það ekki fyrir eftir þann tíma að Sjálfstæðisflokkurinn, sem var stofnað 1930, vegna þess að borgaraflokkarnir áttu sig á því, borgarastéttin áttaði sig á því að hún næði einhverjum árangri í hinum nýju alþýðu stjórnmálum með gömlu flokkana, með flokkana sem voru hreinir borgaralu flokkar. Þannig að þeir byggu til Sjálfstæðisflokkinn sem að mörguleiti byggir á hugmyndum sem að má rekja inn í fasismann, byggist á höfnun, á stéttabaráttu, stétt með stétt sem fasist slagorð og sem Sjálfstæðismenn tók upp. Það ekki fyrir en að þeir umbreyta sér yfir í alþýðuflokk eða svona flokk sem á höfða til alþýðunar með fasísku orðfari, þjóðunisíki og einhver fleiri að borgarastéttin nær aftur tökum á stjórnmálunum en samt ná líður heilt áratugur þangað til að þeir raunverulega verða leiðandi í stjórnmálunum og kannski ekki að ráði fyrir 1944 að þeim tekst að kljúfa á milli Framsóknarflokksins og samvinnuhreyfingarinnar annars vegar og verkalýðsstéttarinnar og flokkana sem að hún gat af sér sem að þá voru orðni tveir, Alþýðuflokkurinn og Sósíalistaflokkur. En á þessum tímabili frá 1927 til 1940 þegar að borgarastéttin hafði lítil áhrif á mótun Íslands samfélags að þá verður eiginlega flest til á Íslandi sem að einhvers verði er. Þá verða til almannatryggingar, þá er landspítalinn reistur, þá vinnulöggjöfin sett sem að færi verkalýðunum verkalsvopnið sem að verður nýtist verkafólki gríðanlega vel til þess að verja sín kjör og byggja upp sín kjör í framtíðinni og margt af því sem að við teljum vera sjálfsæðan hlut og grund og lístin samfélags verður til jafnvel þar sem að sjálfstæðismenn voru við völd eins og til dæmis í Reykjavík, hitaveitan, alls konar svona þættir, verkamannabústæði verða fyrst til, eiginlega allt sem er mikils virði verður til í þessu pínlitla gati þegar við í smá tíma losnum við áhrif borgarastéttarinnar, þegar landinu stjórnað með hagsmunni alþýðunar að leiðarljósi en ekki auðvaldsins eins prósentisins. Þetta gullöld á Íslandi 1927 í gegnum kreppu til 1940. Því að þrátt fyrir efnahagslega erfiðleika að þá var raunverulega grunninum rennt undir Ísland nútíma Ísland. Það sem að mörguleiti sérstætt við Ísland og öðruvísi en þróunin var í Norðurlöndunum var að sósíalismin hafði minni áhrif á Íslandi heldur þar. Ástæðan var að sjálfstæðisflokkurinn, borgarastéttinnar, náðu miklu árangri eftir að þeim tókst að kljúfa á milli svona samvinnu Framsóknar
flokksins og samvinnuhreyfingarinnar annars vegar og verkalýðsstéttarinnar hins vegar og flokkana sem að hún gat af sér. Rauf samstarf á milli og lék það næstu áratugin að vera ýmist í stjórn með verkalýðsflokkunum eða framsóknarflokknum. Þá stíði sjálfstæðisflokkurinn skrefi lengra og gekk inn í verkalýðshreyfinguna, reyndi að ná þar áhrifum, náði raunverulega undir sig sjómannafélögum og sumum miðnaðarmannafélögunum og náði töluverðum ítökum inn í svona hinum almennu stéttarfélögum og dró úr afli verkalýðshreyfingarinnar. Og við getum séð að þegar við erum að skoða sigra verkalýðshreyfingarinnar, hvernig henni tókst að móta íslensk samfélag, þá sjáum við stytting vinnudagsins, veikindaréttur, sumarleyfi, alls konar réttindi sem að nást, alls konar skref í áttina betra samfélagi. En kannski síðasti svona stóri sigurinn er 1956 þegar atvinnuleysistryggingar koma. Eftir það þá þarf sósíalski hluti verkalýðsstéttarinnar að gera málamiðlun við við getum kallað fasíska hlutan eða hægri hluta verkalýðsstéttarinnar og eftir það eru raunverulega helstu sigrar verkalýðshreyfingarinnar eiginlega hægri mál. Það er lífeyrissjóðakerfið sem er í grunninn uppsöfnunarkerfi sem að það sem að þú borgar inn og færða sem þú borgar inn öfugt við almannatryggingakerfið, það sem allir borga eftir getu inn í kerfið og allir fá jafnt út. Lífeyrissjóðakerfi íslenska er þannig að þeir sem að eru á lágum launum og borga lítið inn að þeir fá líka lág eftirlaun, þannig að vera að framlengja stéttaskiptinguna út eftir að vinnumarkanum líkur, eftir að verðin á vinnumarkanum líkur og eiginlega alveg fram að gröf. Þetta er hægri niðurstaða á því hvernig við eigum að brauðfæða hinna öldruðu sem geti ekki verið á vinnumarkaði. Saman má segja húsnæðisstefnuna. Ég nefndi áðan að á tímabilinu þegar við losnuðu borgarastéttina þá voru verkamannabústaðarnir, þá var að byrja að byggja þá upp. Eftir svona 1950-1960 þá var allur fókusinn á séreignarstefnu í húsnæðismálum með svona fáum undantekningum en svona aflið, því sósíalíska afl sem að var nota til þess að byggja upp gott samfélagi hérna var eiginlega að missa sig. Og hver er ástæðan fyrir því? Hver er ástæðan fyrir hrörnun lýðræðisins? Hver er ástæðan fyrir því að hérna, verkalýðshreyfingin sem er lýðræðislega uppbyggð hættir að þjóna kannski félögunum? Hættir að fara með blokkina sína niður til þeirra sem hafa það vest og spyrja hvað vantar þig? Vantar þig örugt húsnæði? Vantar þig hærri laun og allt þetta? Allt í einu kemur upp svona forusta í verkalýðshreyfingu sem segir já, það má vel vera að ykkur vanti hærri laun en það getur nú leitt til verðbólgu og það kemur nú í hnakkan á ykkur. Já, það getur vel verið að þið vilji fá ódýrara húsnæði en til þess að virki almennilega þá verðum við að hafa húsnæðismarkað og við þurfum að hafa verktaka sem að drífa hann áfram og bla, þeir kannast við þetta. Þetta heitir klíkuvæðing og það er klíkuvæðingin og menn áttu sig á því bara mjög snemma á 20. öldinni, að klíkuvæðingin eyðileggur í öll svona mannfélög, hvort sem er verkalýðsfélög, stjórnmálaflokkar, heilu samfélögin. Það getur verið að verkalýðsfélag sé byggt upp af mikill hugsjón og byrji á því að þjóna félögunum og kannski helst þeim sem að standa vest, en þeirra á líður að þá nær einhvern klíka völdum í þessu verkalýðsfélagi. Og það sama á við stjórnmálaflokkana. Þannig að hinn sósíalíska vakning sem að gata af sér margt gott, samvinnuhreyfinguna, verkalýðshreyfinguna, flokkana sem voru á því, að þeirra fóru að líða svona miðri síðustu öld og þar fram eftir, að þó hrörnaði baráttutaki alþýðunar, voru ekki beitt og voru kannski ekki beitt í þá alþýðunar eins og áður var. Allt í hennu var forustusveitin samsamaði sig kannski frekar við forustusveit vinnuveitenda sem að kölluðu sig, vinnuveitendasamband Íslands, eða kannski forustusveitin í alþýðu flokkunum samsamaði sig frekar við forustuna í sjálfstæðisflokknum. Við erum náttúrulega með ríkisstjórn núna sem er mynduð af arftaka þeirra flokka sem að urðu til að verkalýðshreyfingunni á síðustu öld sem er í bandalagi með sjálfstæðisflokknum í ríkisstjórn og virðist bara líða ágætlega. Og þetta á ekki bara við verkalýðshreyfinguna eða stjórnmálaflokkana heldur kannski bara lýðræðiskerfið í heild. Þegar almennur kosningaréttur var gefinn eða vannst eftir mikla baráttu, þá stóðu væntingar almenns til þess að fljótlega tækist okkur að móta samfélagi eftir þörfum alls almennings, að almanna hagsmunir myndu ráða för. En þeirra á leið að bæði með því að beita þjóðernislegri, fasískri orðræðu og tvístra
alþýðufylginu en líka með elituvæðingu og klíkuvæðingu inn í hreyfingu og inn í flokkum að það smátt og smátt þá tókst auðvaldin að ná tökum á þessu, ná tökum á fulltrúaríðræðinu. Þannig að svo að við förum og kjósum á 4 ára fresti og sem að velja okkur fulltrúa og forustur þá er stundum eins og við séum bara að kjósa hver eigi að kú okkur í félagi með auðvaldinu næstu 4 árin. Og ástæðan margskonar, við höfum mist tök á fjölmiðlunum, verkalýðshreyfingin og hin sósíska hreyfing heldur ekki út í fjölmiðlun núna eins og áður var. Ég rakti áðan hvernig forysta flokkanna driftar frá upprunalega markmiðinu. Verkalýðshreyfingin ítt út í horn og henni sagt að hún ekki að hafa skoðunar á því hvernig samfélagið þróast, heldur fyrst og fremst á kaup og kjörum, það eru aðrir sem eiga að móta það hvernig samfélagið þróast, það eru flokkarnir sem bjóða sig fram til þings, þeir eru alltaf háðari fjárgjöfum, þeir eru háðari þess að fá peninga til þess að geta rekið sig, þeir eiga minni tengingu við grasrótina, fjarlægast hana, samsama sig meira við forystu, annara flokka, valdastéttina og auðvaldið. Og allt þínu stendur almenningur eftir og finnst eins og stjórnmálin tengi sér ekki, fjalla ekki sín raunverulega mál. Þetta ekki sér Ísland vandamál, þetta vandamál allan heim, þetta vandamál hrörnunar lýðræðisins í öllum okkar heimsluta. Og hvað þetta að gera í þessu? Besta leiðin til að gera þetta bara að endurvekja aflið sem að fylgdi verkalýðsbaráttan á síðustu öld, endurvekja hennar sósjálsku baráttu, því það var hún sem að færði okkur allt það sem gott í samfélaginu, allt það sem einhvers virði og það ekki takt að komast hjá baráttunni. Við getum haldið að einhver eigi að færa okkur þetta, en það ekki þannig. Við verðum sjálf að heyja baráttuna því það aðeins við sjálf sem að getum snúið sjálffélaginu þannig að það sé byggt upp út frá okkar hagsmunum, okkar vonum og okkar væntingum.